Creaciones. Mi nombre es Katherine, por si no me conoces, y en esta oportunidad te voy a estar enseñando a hacer unas estrellas con técnica crochet. Así que no perdamos más tiempo y vamos con el video. Los materiales que vamos a necesitar son hilo crochet, una tijera y una aguja crochet número 2. Vamos a empezar haciendo un círculo mágico. Si no sabes hacerlo, te voy a dejar una tarjetita aquí arriba donde podrás ver cómo hacerla. Yo dediqué un video para enseñarles a hacer el círculo mágico, ¿ok? Luego, en pantalla van a estar viendo el patrón de esta estrella. Ahora vamos a hacer 3 cadenetas y 2 puntos altos. Vamos a hacer una cadeneta y 3 puntos altos. Siempre me pasa lo mismo, no. Pero no pasa nada, ya lo recuperamos. Hacemos otra cadeneta y 3 puntos altos. Tenemos que tener 5 bloques, ¿ok? Vamos a decirlo así. Y llevamos 3. Hacemos una cadeneta y 3 puntos altos. Y por último, otra cadeneta y 3 puntos altos. Cerramos el círculo mágico. Ahora, en la tercera cadeneta de nuestro principio, pues vamos a hacer un punto raso o punto enano, ¿ok? Es como una cadeneta, solo que se realiza cuando ya el proyecto está comenzado. Aquí vamos a hacer 5 cadenetas. En la cuarta cadeneta vamos a hacer un punto bajo. En la siguiente vamos a hacer un punto medio alto. En la siguiente vamos a hacer un punto alto. Y en la próxima vamos a hacer un punto doble alto. Y para tener nuestro primer triangulito, pues vamos a cerrarlo con un punto raso o un punto enano en aquel huequito que tenemos en cada 3 puntos altos que habíamos hecho una cadeneta. Pues vamos a hacer un punto raso y vamos a repetir el procedimiento en cada uno de los bloques. Lo voy a repetir. Hacemos 5 cadenetas, en la cuarta cadeneta vamos a hacer un punto bajo, en la otra hacemos un punto medio alto, en la siguiente hacemos un punto alto y en la última hacemos un punto doble alto. Y ahora cerramos
eso con un punto raso. Y así hasta terminar nuestra estrella. Y así se ven nuestras lindas estrellas. Y bueno chicos, hasta aquí llegó el tutorial de las estrellas. Espero que te haya gustado. Si fue así, pues regálame un me gusta. Y si tienes alguna sugerencia o alguna duda, pues déjamela en la cajita de comentarios. También te recuerdo de suscribirte en este botoncito rojo que está aquí abajo y activa la campanita para que te lleguen todas las notificaciones cada vez que suba un video. Y si te atreviste a hacer este proyecto o cualquier otro que ya hayamos hecho, pues tómale una fotico y me la envías por estas redes sociales que te dejo aquí. Y bueno chicos, listo calisto, hasta aquí el video de hoy. Espero que te haya gustado y nos vemos en un próximo video. Bye.